Khristu suak kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni Lai Siangtho masa sungah thu um Job in eite leitung nuntakna a mawkna ahihna le gim le tawl, nat le sat, lungkham dahna le khitui luanna mun ahihna hih bangin ah hong pulak khia hi. Mihingte in gimpi tawlpi in na sem, sila nasemte in nilim a lunggulh bangin tawldamna lunggulh. Zan thapai ka kigawigawi, khuavak ding ka ngaklah, lametna om loin ka hunte beibei, ka nunna husan khat bek hi. Ka mit in hun nuamte mu nawn lo ding, ka muh ngaite in zong kei hong mu nawn lo ding, nong et laitak mahin ka mangthang ding hi, hong ci ngen uh. Tua leh thuzui u le naute, eite in zong khat veivei i lei nunna pen nuam i sak hun sangin ah i cimtak hun, i iplah loh hunte i nei kha zelzel hi. Tua in bang gen nuam hiam cih leh leitungah lungkimna om lo, deihna, deih teng li bang cinna vangam nuam a zuan bek i hihna hong langtangsak hi. Salan la sungah i sak mah bangin ni le kha aksite a bawlpa in lungkham mite a hehnem nading le mawhna saltanna khuamial sungah a om mite zong ama kiangah a sap nadingin ah hong genkhol hi. Thuzui u le naute, tuni i gam i lei-ah deih lohpi in ah lungkhamna, dahna, kahna khuazing in hong tuamcip hi. Tua leh eite in ah koici dinmun la ding? Lai Siangtho Lui sungah Daniel in ah Babylonia gam Nebuchadnezzar kumpi inn sungah na a sep teh a haza mi tampi om ahih manin ah ni khat in thum vei Jerusalem lam ngai in ah thu ngen hi, ci. Jonah nangawn in zong thu mang loin, Pasian thu mang loin a tai laitakin ngapi gil sung pan Jerusalem lam ngai in thu ngen hi, ci. Sala Lai Siangtho a pa in zong hih tui naptui bek an nekin ka nei. Tu laitak i gam i lei le eite tungah hih hong tung hi. Tua leh koi lam zuan ding? Hih Topa Jesu nuntakna piapa Pontius Pilatu mai-ah sihna dan singlamteh pua in, pau lo phun loin sihna hong thuakin hong tho Topa, tuni Capernaum kimah Galilee gamah cinate dawiveite hong kaikhawm in, hong paipih uh in, damna ngah uh hi, suahtakna ngah uh hi. Singlamteh phung i zot ding sim loh thu dang om lo hi, cih tuni-in ah hih tawh kihehnem siam ni. Singlamteh tawh gualzopa hi. I thuakna thamanten hong limci ding hi, man hong nei ding hi. Tua ahih manin eite khempeuh in zong kisihkikna tawh Topa kiang zuan leng, tua in Topa san theih a namtui biakpiakna ahi hi. Tua hi leh eite nuntakna le damna hong piapa i sang thei hiam? Eite kidong kik ni. Topa hong piak damna in pumpi le taksa bek hi lo, lungsim kha le lawm le gual, kim le paam tawh kizopnate hong damsak Topa ahi hi. Tua manin ah Job in zong amah le amah hih bangin ah hong kidong hi. Bang hangin hih zah a kamsiatna pen Pasian in kei tungah hong tungsak ahi hiam? Hong ci ngimawk sang, tel zo nawn lo hi. A tawpna Job in ah Pasian kiangah a thudot ding hong dinkhawl in ah, ama a muan ding le ama deihna bangin lungkim takah a thuak zawh nading bekin ah thu hong khensatna tawh Job in ah Pasian thuman lampi hong mu kik hi. Tua banga a muanna hangin Pasian i tungah a gimthuaknate a telsiamna hangin ah Topa lungkim in damna hong piak banah a beisa hunah a neihsa khempeuh sangin a tamzaw tham pia kik in ah tanu tapate tawi kik in mi nuamsa mahmah khat hong suak kik hi, cih hong theisak. Tua manin ah zawhna pen gimna le gualzawhna tawh kithalawh phot hi. Theihsiam ni. Eite in gimna, dahna, lungkhamnate i neih ciangin Pasian le ama hoihna sungah muanna i neih theih nading tu laitakin i telsiam ni kisam mahmah hi. Topa Jesu in a gimthuakna tawh mihingte gimthuakna, dahna, kahnate a mawkna hi lo cih hong telsak hi. Tu le thu i naute, tuni in ah Topa Jesu in bang ngimna tawh cinate damsak ahi hiam? Ngimna nam nih nei hi. A masa in cinate tungah hehpihna a lah nading le a nihna ah Jesu in ah tua cinate a damsakna tawh tua cinate in Jesu sungah upna a neih nadingun le ama bawlna lamdang a mute in zong amah a up theih nading a deihna bulpi ahi hi. Tua bek tham loin cinate a damsakna hangin kamsangte genkholh, amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng hong puakhia hi, a cihna zong hong tangtungsak hi. Tua manin ah sui naute, eite in zong tu laitakah i thuak gimna tawlnate lungkim takin thuaksiam, paisiam, sansiam leng tua in ah phattuam nading hong pia thupha nakpi hi cih zong tunin Topa in ah hong hilh ahi hi. Topa Jesu in gimna le sihna hong thuakna hangin mi khempeuh ading gupkhiatna lampi hong suak hi. Tua manin eite in zong eite thuak gimnate lungkim takin i thuakna tawh Jesu in ei thuak gimna le ama thuak gimnate hong gawmsakin eite le midangte in zong gupna i ngah theih nadingin i thuak gimnate man a neih nadingin ah hong bawlsak ahi hi. Tua banah eite in ah a gumkhia mite le a kigumkhia mite hong suaksak lai hi. Tua hi a, thu i naute, ei Khristian thuzuite in natna, satna le dahna kahnate pen upna mittang tawh i etsiam ding kisam mahmah hi. Pasian ka mawhna hangin dan hong pia hi cih ngaihsutnate pen Khristiante nun ngaihsutna ahi loh nadingin ah Topa Jesu in hih bangin ah hong genkhol lai hi. A nungzuite in ah, Sia aw, hih mipa mittawtna pen ama mawhna hang hi hiam, ahih kei leh a nu a pate mawhna hang ahi hiam, ci-a hong dot ciangin Topa Jesu in ama mawhna le a nu a pate mawhna hi lo, ama tungah Pasian vangliatna a kilat theih nadingin a mittaw ahi hi, hong ci hi. Tua manin ah thu i naute, gimthuakna le sihna in gamlaka po a kha mahmah lopa tawh kibang hi. Mipilte in tua lopa khate zatui hoih mahmah in zang thei uh a, mihaite in ahih leh zang thei lo uh hi, cih Lai Siangtho in gen lai hi. Tua ahih manin eite in zong cinatna le gimthuaknate in ah Pasian i sanggamte le midangte tawh hong kinaisak zaw ahihna telsiam in ah nuntakpih siam ni. Topa Jesu in cinate a damsakna tawh leitungah Pasian ukna gam hong tung taktak hi cih hong lak nuam ahi hi. Tua manin eite in zong thupha i bawl ciangin i mel theih lawm le gual thuhite sung bekah hisak lo in ah, Mother Teresa of Calcutta bangin ah thu um nai lo mite tungah i cih i siamnate i lahzawh semsem nading, ei hong bawlsia hi cihte tungah thupha i paihzawh nadingin ah hanciam ni. Micinate i hehpihna sangin midangte Pasian tawh kinai-in pawlpi sungah i lutsak nading thupha piakna, thapiakna hoih om zaw lo hi. Tua manin eite khempeuh zong lungdamna thu tangko ding i cih ciang, tu laitakin ah a da a kapte hehnepna kana lungdamna thu tangkona om lo hi cih zong phawksiam ni. Pasian thu tangko dingah hong pai masa siampite, nungak siangthote le Pasian nasemte in ah micinate tung hehpihna le huhna a piakna uh hangin ah mi tampi takte in a lungsim uh a zo thei bek ahi hi. I Zogam ah en ni, Pasian nasemte in ah sang il le zato tawh lungdamna thu tangkona hong pan uh hi. A lungleng a khuangaite hehpih siamna, a lungmawlte tungah lungsim khuavakna piaknate in ah thuhoih thupha bawlna hi a, a mawkte gamtatnate zong etteh siam ni. Tua mah bangin eite zong tuni mission of Paul in hong gen mah bangin ah bang thu bang thu ah lungmang loin na khempeuh hehpihna phatin thungen tawntungte, Pasian kiangah a kohsiamte hih nadingin ah Topa deihnate telsiam zuihsiamin nuntakpih siam ni. Topa aw, na khut tawh kei hong len in la, hong thasak in. Mawhna le maizumna pan honkhia in, ci-in ah thu ngen ngitnget ni. Ei mihingte guh le tang pai le a thei i Topa in i kisapnate a hun zui-a hong piakna tawh, Sala Lai Siangtho a lian 50 a neu 15na ah, haksat hun ciangin kei tungah hong ko un, note kong honkhia ding a, note in kei nong minthangsak ding uh hi, a cihnate zong kicingsak toto ni. Ka le thu i naute, tuni-in ah thu um Job in ah mawhna bangmah bawl lo napi-in haksatna, ze-etnate a tuak hangin ah Pasian tungah citak lai veve. Pasian vangliatna muangin Pasian sungah a lametna teng mangthangsak ngei lo hi. Job in a neihsa khempeuh a bei dongin dawimangpa in a zet hang Pasian um veve in taisan ngei lo hi. Bangbang a tuak zongin Job in Pasian a upna khahsuah tuan lo hi. Thu i naute, hih i nunna sim leitungah bangmah lungdamna picing om lo cih tunin i theisiam hi. Nisima i tuak haksatna tuamtuamte in lungdamna a kicinna mun vangam nuam i lunggulh theih nadingin ah hong deihsakna hi zaw hi cih hoihtakin ah phawk ni. Job nuntakna in eite zong haksatna, damlohna tuamtuamte i thuak khak ciangin tuate i thuak siam kawmin ah a dam lo, a dah a kap mite i hehpih siam nadingin ah hong hilh hi zaw hi cih zong sansiam ni. Salan kidawnna ah zong Topa phat un, amah in lungsim tamkhamte damsak hi, a cih mah bangin haksatna buaina kawmkal ah Topa a phat zote i hih ding thupi hi tuni ah. Gimthuakna hangin Topa mawhsak lo ding hi hang. A dah a kap eite tungah Topa in damna le lungdamna hong pia pa hi zaw hi. Misiangtho Paul in zong Topa tawh a kimuh ma-in ah pawlpi a bawlsia pa ahi hang, Topa in amah a sap ciang ama nuntakna bek kikhel bek tham loin ah lungdamna thu a tangko pa le khamangthang tampi tak Topa kiangah a zuansak kik pa hong suak hi. Tua ahih manin Misiangtho Paul in ah banglam banglam hi taleh ka hih theihna tawpin ah, ka hih theihna peuhpeuh ah mi pawlkhat ka hotkhiat zawh nadingin mi khempeuh ading na khempeuh ka suak hi, ci-in ah teci hong pangkhia hi. Tua mah bangin Misiangtho Paul in lungdamna thu hilh ding pen keima nasep hi. Lungdamna thu ka hilh kei leh ka tungah siatna tung ta hen a ci ngampa zong ahi hi. Misiangtho Paul pen aman thong sungah sih ding hai bang a ngak laitakin amah a veh a dah a kapte a hehnem kikpa hi. Tua in ah Philippi a lian 4 neu 4-na a tawntungin Topa phat, a tawntungin Topa tungah lungdam un cihna tuni-in ah eite tungah zong hong tangko lai ahi hi. Misiangtho Paul bangin eite in zong eima kim le pam a om dahna, patauhna, dipkuatna tawh a kidim i mi i sate tungah Topa lungdamna thu a puak zote le a hehnem zote i hih zawh nadingin tuni i Missa sungah hoihtakin ah thu ngenin tha la kik ni. Topa Jesu in bangzah takin buai in a gim hang a Pa tawh a omkhop nadingin ah thunget hun nei den hi. Zingsang phalvak tungin Jesu tho a, gamdaihna munah paikhia in tua lai-ah thu ngen hi, ci nget uh. A Pa tawh a kipumkhatna hangin Topa Jesu in ah thahatna le lungdamnate ngah in a Pa deihna a kicin nadingin lunglut takin na hong sem thei, hong sem zo hi. Simon sungnu le micina tampi takin Topa Jesu tung pan damna a ngah bangun eite khempeuh in zong Topa tung pan damna a kisamte i hi hi. Covid-19 natna hang hi taleh a dang natna tuamtuamte, thu tuamtuam la tuamtuamte tawh lungkia in lungnopna le khamuanna a nei lote, Pasian tawh a kigamlate khempeuh in, khempeuh Topa in khamuanna le damna hong piak nadingin ah thu ngen ni. A diakdiakin tu laitak i gam i lei-ah lum le kumpi taksiatna hangin lungkham dahna meilumpi in hong tuamcip, a lungleng a khuangai cina tawh a kibang i gam i lei in nang le kei in Topa damna le hehnepna kisam lua mahmah hi hang. Mawhna sungah i om laiteng, khat le khat kilem loin ei deihna bek i cih laiteng, a hoih lo dawimangpa nasepna i sep laiteng, Topa damna ngah zo lo ding hi hang. Kisihkikna tawh, kipuahphat nopna tawh Topa damna le nunna tuikhuk zuansiam kik ni. Tua manin ah Pasian nasemte le gam makai a kuamah peuh in mite pahtawina, minthanna, mite thupi bawlnate ngah nop manin na sem nawn kei ni. Mite gensiatna muhdahnate thuak ngamin mi tampi i mipite phattuam nadingin na sem tek ni. Pasian in eima i deihna geelna bang a sem dingin hong sam hi peuhmah loin, ama geelna ama deihna bang a sem ding a kicingsak ding bekin hong sak ahi hi. Thuzui unaute, upna nei ing ci napi in, tua upna pen midangte tungah a hawmkhia zo lo, a hawm thei lote, i upna pen up itna tawh a nuntakpih lohte pen dal tuah ging tawh a kibang Khristian maimaite nuntakna bek hi cih zong hoihtakin phawksiam ni. Nipi ni-in ah biakna, biakinn ah pai a i kikhopna bek tawh kitangcing zo nawn lo hi. I hih theihna lampi lian, lampi neu tawh midangte tung i upnate, gamtat hoih gamtat phate le thu hoih thupha tampite bawlna tawh a lak zo semsem theih nadingin ah hanciam ciat ni. Bang hun bang hunin Topa tawh a tonkhawm tawntungte i hih zawh nadingin thungetna, antanna le kipiakkhiatna tawh i gam i lei, i mi i sa le eite khempeuh tungah ki-itna, kilemna le daihna le damnate hong tun theih nadingin ah mapang khawm ciat ni.